Dwi'n Jenny Thomas, a dwi'n dod yn wreiddiol o'r Alban, ac dwi wedi byw Ynys Môn, ac dwi wedi gweithio efo Tyddyn Môn. Dwi wedi gwneud y prentishiip achos dwi wedi eisiau gweithio mewn gofal eto, ac ys rhaid i ni gwneud cwrs i dallt y cyfraith sydd yn pwysig mewn gofal. Dwi wedi gwneud work-based apprenticeship efo grŵp Cenedlaethol, achos dwi wedi gweithio efo Tyddyn Môn beth bynnag, felly oedd hi gwneud syniad i gwneud work-based apprenticeship. So mae Tyddyn Môn yn elusen sydd yn cefnogi oedolion ac anableddau dysgu. Mae gyda nhw cartrefi lle mae chydweithio yn cefnogi pawb i gael bywyd fel arfer, neu hawdd fel arfer, ac gael bywyd diddorol ac ffreithlon, yn union fel ni gyd eisiau. Dwi'n meddwl mae hi'n pwysig i siarad Cymraeg, achos mae Cymraeg iaith y gwlad, a mae hi'n y iaith gyntaf yn y llawer o bobl. Ond hefyd, pan ydych chi'n teimlo sal, neu isol, neu trist, mae hi'n well os ydych chi'n medru siarad yn iaith ei hun, ac mae hi'n rhan y gyfraith hefyd. So mae'n moyn y geiriau yn deud fod mod pawb yn cael hawdd ac siawns i siarad ei iaith ei hunan. Felly, fel gofalwr, mae'n rhaid i ti dysgu ac defnyddio iaith. Dwi'n meddwl ei fod yn pwysig iawn i siarad iaith, ac mae hi helpu eich le perthynas le cydweithiau, efo le gwaith. Mae hi dangos parch wrth eich clientiaid, ac parch wrth pobl sydd yn dod o Chymru. So, byddwn nhw rhoi parch iddyn nhw. Mae pobl yn gweld ei bod chi'n trio, dim ots os da chi'n gwneud cymgymeriadau. So fas ni dweud wrth pawb, rhaid i chi ddysgu, a paid ych phoeni, mae pobl yn helpu chi, a da chi'n gael hwyl hefyd. Ac paid ych chi gwneud ffws yn graddau ac yn ymlaen. Mi ddaw, so pobl yn dall hyd yn oed os ti ddim yn perffaith. Ond dim ots os ti'n gwneud cymgymeriadau, a gwneud y gorau, does neb yn disgwyl mwy ohoni. Pan dwi wedi dysgu Cymraeg, oedd llawer o bobl ac gofyn os dwi'n medru siarad Galeg Albaneg, ond doedd ni ddim. So, o'n i'n meddwl ei fod i rhy anodd, ac dwi'n mor hapus i dysgu hon rwan hefyd. A oedd Cymraeg wedi ysbrydoli fi i gwneud hon. So, dwi'n byw ar Alban. Ac yn rhyfedd llawer o bobl yma eisiau siarad Cymraeg ac ysgyd dysgu Cymraeg. So, fas ni byth wedi meddwl hon. So, da chi'n byth yn gwybod sut tasen y iaith medru helpu chi ar gwaith ac mewn sefyllfa arall. So, do it! Dwi'n meddwl mae hi'n pwysig go iawn i cadw y heiniaethiau yn fyw. Ac paid eisiau gwrando a neb sydd yn deud fod ei rhy anodd i dysgu Cymraeg. Dydy ddim yn wir. Mae hi wahanol neu Saesneg, ond dim mor anodd na hi. So, mae hi'n cymryd amser fel popeth. Dydy ddim yn digwydd dros nos. Cam wrth gam. Fedrwch chi'n neud hon.